Part 2 khou, Khumkhupei kai guang tangcna kai bangna bam gu the. Meic gaymei part 2 phan nu kai gu tini. Kumna part 2 zang khou thang 3 pary kai dat ra kho, sei hei. Kumna Khumkhupei kai khou kai bangna bam pwki, zan gay, tu gay, zang gay, sin titu louna tingmik ganvsa bam kai khou thu, kakai chana nunc khou kapum niang namna bam the, niang namna bam the, sam tu nuai ngamna bam the. Tiki charipou thu kakai, kai titu bammei khagay zan gay tu makna mi ganv tina kapum tei kangna, kazaeng kangna bam di he. Neih khat thu kakai chana nunc zipri ngam bam khou kaniw zanc thuat tei laapatna Khumkhupei ruina bapliang liang lana, tha sui mak ge twna zanc thuat tei kathuk malou dana bap kai e thei. Tiki chana galaumei charipou thu sigui bang kuaylouna zip bam tina, chagameipui Khumkhupei thu pengna charipou daeng khou guang ngam mak khe. Hei dat ru khou charipou khou zipli lou swna bam ti khou rui pat kanmei kaguayna kamik rui howlou ngam ka the. Kumna neih khat mu Khumkhupei rui kakai chana gaanv chaneimei khang pheyban gay gaymei pu kandu khang tiilou dat the. Kum ki charipou rui sa the, ai thu phey gaymei puni mak ge. Nang tuang chawnai pham tana natmei ta puni de nei re, na sa ti khou rui Khumkhupei kuni kalungning khou khatna swluai rana laa dat nu de, ninglouna, se se, laa thu se, hei di phammei ta baan ni de tw bammei khou abungna laa ra thu se, sana charipou khou tiilou dat the. Mei tang kaganv ganvsak bam kai dana bampui nung, nakai chana nunc guay keima khou pat ru, twna kaw patna Khumkhupei rui chang tat dui tat dui thei, pu rui su zau, soulu thei, bai ruai phen ruai khang, na khang na khang, tanzuan gaymei lana ra tho, sa kum khwan e. Hei khui kuni charipou rui, ai thu tanzuan gaymei ta sini mak ge. Anei rui sin bammei builuang ta sin ni de, anei le, twna sana builuang ta nei de bam the. Khumkhupei kuni kalungning khou swluai rana laa dat nu di ki, twna ninglouna, abungna charipou, se se laa tho, nang rui sin ni de twmei builuang khou laa tho, laa tho, sana builuang tei charipou khou tiilou dat khwan e. Kumna tiilou kamei tang khou Khumkhupei rui, abungna nunc duilou thanna kai bam o, twna salou duna swlay khang tat dat ka the. Mei kumna pary hei khuipouc kum laa keymei tang khou hei part 3 zam mei khou ngal dammei the. Asei khang swna, na, zianna nuhlou bammei kaguay, mei pari ta nina support swna nuhlou bammei nunc guay ta thuanc ku hak the.